ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay o itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong day ta, mare. Imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Adan tumet, mare. Kaanon tupay ngay, mare. Amang nupuraw tuntiwak. Saan pa'y anapasamak dayta? Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakaapapal man nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ida? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot may paaydag iti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayan apagyamanam dayta iti Diyos. Ngaben, saan kayo umot nga agbisbisay? Saan ka di katapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksaya na, tainggatangak ni Noli iti sang kairang-rang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y mati sapatos na. Daan ka nung aruden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida amartapan? Taadda mangipaw-pawit iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan? Basta da kumamot mako na nga alikamon dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingka man bulodon tay plan sa daninang mga Angie, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabai na kakanayo na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mutakanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingkakit din. Mabai na. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam? Ay, ni madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ay, adupay mo ti paplansya, tanaurno nga nak. Ay, agsublikan to lang, haninton malamuan. Uni na, puno saan, ibagak anadadaal, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaal nga agpaiso. Ay, kasta ka din, Nina. Sige nga, Rod. Inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplant-plantya ni Ninang, mami. Agsubliak ka no malam. Ay, sapay aramaton ni Daddy minton madamdama ti plansa ak akawus na. Di yung amin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibado nan oray sana na plancha.
Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplantsayo. Ingka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. At da importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang kaw. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Ang sikapay ti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga ti dug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay dain ton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan lang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldo, ado pa'y ti maibawas. Anya launay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno lang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay Quinton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti adado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol ang magisagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado. Adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alato mo tayo imported nga anak ng balay. Ado da jay kahit. Uy. Sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to indon Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay kadun Danag mulakid din aya. Dakkel ti kalding may sakripisyo ko naman. Ay, apo, unay ka tamay sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikogan ka. Nakita namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare.
Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nila kay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan ang magasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong dayjay apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Ha? Florence! Sika ka di daytan? Lourdes? Kasla saan ka abimbakat Balasang ka kadipay? Ay na, addan talungan ako. Sika, manamat ng anak mo? Adamot ng talong. Ay, sus, kasabalasang kapay laang iti itsura. Imbagman. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abumakat adagos ti itsuram. Inawis mo sa mo't jay sigod akadalam akasangsangpet na anaggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mata. Ay pasaray kaduampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak na aglanglang nga abaket. Bahin no awanan pangalaam inton maibos. Ay agsublimot lang iti sigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkuret-ret ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno na pintasak latta, nanang. Ay, sabalilat ta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kon dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayan. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Nay, ada kamot gayaman, gayam. Agtugo ka pa ya. Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalaki jay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan dinggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Ididandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence, babaan kadagiti panagbulod na,
kadagiti nangingina nga alikaman tapno agparang anapipintas dagiti alikaman na amausar iti kaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan ti managbulod. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Masigurado adayawan dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ada kamot gaya man gayam. Agtugaw ka pa ya? Ti picture nga gamo. Kaing ingas ti picture nga inalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idi na odya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta picture. Ha? Naira na la siguro gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti kaopisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ng dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Ado man ang tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa eh. Saan ka kadi anatagari anak ko? Ang mga nood na makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan mamanda a binulod yo ti inus usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di data. Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Data kanlid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Na yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Ang adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyaman at iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagiti abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagiti abulod? Agi subli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang itinaimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dwa kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang jeref mi. Ay, anya nga iti usaran me, no ijay balay yung agyan teref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan mabalain? Syakit de nga daref na ti umay makiref. Alamot ten nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti parefyo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Di pa'y awanan ti karga to'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Apa di ka makain na? Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak tayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sa iti dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Ay, kasano pa ita daytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di karigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di.
Anangina day ta a klase ti picture ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta ah. Ay, gastos manan daytoy. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kamit mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da di kasangay nila kay na? Kasta nga Rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a picture. Naggapoy di Hongkong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan nyo mo't lang itikas jay apit sir ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong nanang. Ha, Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isuna lang ta nagngina. ay naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka din na oras. Anya nga rod ngay nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak nanang. Si kaman lang ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man o matindog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sa mo amutay kunada ana imimas ti libre ngem ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Agam, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan la napait? Basol, kunam gidi Noli, napanan ni mamim. Diyak mo ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka di nga dabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, naintinam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro ba ni mami No ibaon na ka mapan bumulod, mababainak. Agungot tumat no jak mapan. Gayam! Imbag man tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak na nga rod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasando ti papan mo ijay Spain. Nag-training ak lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Iti pa'y sabali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na.
Nasukatan ka din ni Mamim tinabuong naabulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni di Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng barok. Apay akas di ni Mamim, agbubulod. Ay, damagan yung tukon ko nana. Jak amo ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko Ay, saan mo nga idandano na, ang mga nuagungot? Apay nga rin na yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Nangag ko ti saritaan yu iti inaanak ko. Ah, ay kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa balit ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Api ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di kagbulbulod. Asino tinangibagakan ka iti kastat at tirik-tirik ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinangibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kaya't akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tiri na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Di nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo na dyan babae? Ay, agoray ka man. Ha? Oy! Papa na, mami! Day, apay akas ti Jarmo. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya. Day, di ka man Florence. Kaya't mo ka di nga ikanda ka manan iti sa bali aberngas. Ni, anya ko maaberngas, nanang. Ay, kaya't mo ka di nga awagan da ka iti apapera. Wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Gita kay... Ay, sana nakaw! Agsubli ka ditaw! Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Diyak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubuludak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging didiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir ngas dakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanyak, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day taghilam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti Paskan.
Nabuong tinangi na pitcher a binulod ni Florence. Kapilitan nga rod ang nagbirok da, iti sukat da. Masayangan unay ni Florence. Tanangi na ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw. Rinaut ni Florence ni Bitinya. Gapo, iti kinachismusa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. No anyaman ti birngas na kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak lang tirumbang aramidam. Tiritirot na di lang makita. Adasam, apay tikunam. Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man langan. Anay ko! Aday mati ko! Tar! Anay ko, sikat ko. Ibatam tibuok ko no di mo kaya't naiwalagas ka! Padasan na iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan! Anay ko, mabatan. Asa kaya! Umay ka kadipay rumaot! Silang agbubulog ka na tangsit! Ha? Apay akas ta teacher mami. Nakarugrugit kang... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayop tayo di abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Unak namin asan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw dahi di babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. agdan to aldaw na kanyak dahi di salawasaw. Anya man ang ti aramida mami. Ang mga nusika man ang ti parigatan na. Nautbalan sa klaang. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot a pinungot ni Bitinya. Angam si kamat titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa tao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong di ti arubayak. Makita na diya babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat sikat ti saan arumbang tinaramid na. Ay, day takot mapanrumaot iti inaladang ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga alikaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang nangay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-ad da akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, addan sakat na patag nga ibagam mare. Apay arinaot ka nun ni kumari ni Bitinya, pare. Anya? Ne, kaanaw? Nasa ngamin ni Bitinya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni Bitinya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano amom iso nagdamagakken ka, pare. Ang mga noy di nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama nga min ti istorya ni Bitinya di ta sango ti Tiangge iso nangngeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay nga gartaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan Bitinya. Ay, word barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan kumuta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay da Bitinya.
Wen, ay bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence J. Balay. Ang mga nuadamanan na panan na. Pinanawak itay, bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan ni bitin niya. Ha? Amo mon ti damag kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Abe ang nagapa kayo. Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas ka diday tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw akas lawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan ti kayat mo asawan? Wen, amin na naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay iti miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisin da. Punpunasan niyo mo day taladawan niyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ga ita, napintas ka lat ta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kadalam, mami. Ayan da nga tan. Ay, adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siya, adda aklaang dito'y. Angim sa nabali, ha? Tada kamimot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliw-liwak anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Kat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin, ken nagsakitak met. Iso asaan akon ang nagtuloy. Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to ama awis iti dakkalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang, tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimot? Saan? Naud-udi ak. Da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan, gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Jack pa'y katabo no mahisa ni Florence. Damagat to man nagkita kami. Imbag ta nasabat ka. Adaman damagag. Anya ka di a batch ka itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amay isa ka kadag iti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada kanubak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadag iti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Ay, saan ka di arumba nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadag iti sigod a kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Ay, tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod a kaadalam?
Makiinistorya ka mat kadakwada Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus, saan mo kumangay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitakpay nakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuwak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko? Lipatan mo tinapasamak. Kat makiayos ka kunkwana. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kaya't akasao. Ay, day tati kunada apamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya ka di mo't lang ti desisyon mo, Mare. Makiatindar ka. Ama no siyak tula ang tilas klas ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga iba inti kasasad mo iti biyag, Mare? Mabainak, mare. Diyak kaya't amaamuanda amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayagam kit din, tigundaway mo ang makilangan kadagiti sigod da kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyakat saan. Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka ka de? Ay wala. Kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mari Florence. Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mari Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gaya, Mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka ta umatendar ka mat. Na, takarkaritan naksaday di babae Ay sus, saan mat nga takas ta, Mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamot ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka, Mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo't akas ta ti panagkitak, Mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasanwa karkaritan ako nam. Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kwa na. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa, anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka. Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Oh, anya kuma no formal attire. Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen.
Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagapad na Florence kan Bitinya, natumbada nga rod, kat sinakayan ni Bitinya ni Florence. Sana nagustuhan ti ina, kan asawa ni Florence tinapasamak. Nagimula iti sakit tinakam ni Florence itinapasamak. Idinto talinipat ni Bitinya tinapasamak. Idi adda mapadpadaanan agad ring, itinagadalan da Florence kan Bitinya. Awan ti plano ni Florence at umabuno, taibain na ti kasasaad da iti biyag. Idinto takayat mat ni Bitinya, ti tumabuno. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko man formal attire? Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mga bang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatangak, nagngina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Kahit kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasamak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang, o may kanu amin nga agkakaadalan iti daytang aldaw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wan nga rod nanang, baknang sa kanu ti nakapanunot. Ay nagsaya atin ngay no kasta. Ay kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wan nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, ta iso kanu ti makaam mo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdwa-dwa ka at tumabuno. Awan mo't gayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damagin da ka di pa'y dagita? Uy, syempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan, Florence. Anya ko matipagimbagan na? Sakayan nakadimanan? Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam? May papanda ito iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anya ngay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman met ti ag-formal attire. Nakita ka nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka manin nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsakan laeng. Tanakisao kamot laengan kan ni Bitinya. Anya ka di ti imbaganakan ka? May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide.
Mabalin yung mati agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangarigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko aya, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko nga min itay. Kat kinablawan nak. Inikan nak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Tas taaya? Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulam ni Daddy. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, titad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan na nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakamuam. Partido ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka day. Isuhumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak amanga nga iti paskan. Baro ko nam. Gawan, medyo ada diferensya nga may hindi pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isuhumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Una, itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro, nabiyag ka di pa'y? Nabayag ka awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ng binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pa'y ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kita ampay tabagim. Sakbay nga agaram ka kanyak. Kunak Ay oray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible! Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Inaklag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka ka di Jay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmat laang dito eh. Adda kanto nga tano maangay ti dakkalapas kan dito Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, ngam saan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmagna amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kang tumakder ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataangan ti pampanunutak. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pa'y nga tati imbagak idikan kwa na, idinagaram kanya.
umom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyan ngay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo ang mapan iji pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinangrabak kan kwa na gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispenser no sa anak asumangon. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispenser iti nagkamalyan na. Ay na, idinaamuak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarik na ang itibain. Uray asino nga taan ang tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day tauray siya, kasta ti marik na. Mabalim ka diya si katimangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itag mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti Bitinya. Agkaruba kayaw sana ya. Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan into nakikita da. Ay ke mapantan tumita. Ta adan tumu. Dance puro lakunada. Bareng mabalinta ti makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos. Mabalin siguro no i-request tayo. Ay pagsalaan damat nga ta dagiti adda asawa na. Ay isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam nunya day ta. Ipan kumot day to'y maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko ma, pagtaktakan pa'y dayta. Siyak nga rutin ang ipiaran da, isu ang masapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbanugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si kamot manong. Anya ti maipaay ko kan ka. Kwa, itad ko lang dahito impawit da para kan ka. Ay, agi amanak manong. Anya ka di daytoy. Lukatam atap no makita. Sige nakon. Unag ka pa'y Saanan? Sana bale? Naitad ko matanday tagan ka. Sige nga rod manong, kat agi amanak manan. Nay, anya ka di day ta ukradam. Umatindarak nga ta iti daytoy nga okasyon. Anya aya day ta nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Na, tapay asyak nga iti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka no saan. Ay nga, anya aya ti pagdwa-dwaam. Diyak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad. Tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide. Kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimat iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimat? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwa na idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay?
Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin. Nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da, tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na lumamay iti panagsaw ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at tinagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Pasken. Idi naawat dan ti imbitasyon at da nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Day ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod ako no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tanoad da pagbulodam, bumulod akmat. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang ako no mga bangak. No adda mabulod agawn. Nanang, kaduandak man ta, intayo agbiro kiti abangan akapintasan agawn. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay, anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amade amapasamak. Gapo iti dayta kina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa da ito yun na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesa no kasta? Siyak to ti sang kakita da. Tamayat ti Maris na. Kan adu ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina da ita mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mangkita iti abangan ta akawas para iti reunion tayo to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapan mangkita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang.
Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta ko ma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa. Nalpasak mutan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina tinala. Mamaminsan mo't lang nga aramatan. Sige, tainlakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka dita? Adak, dito si Bungo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada nalipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Umayak man ni balayo. Ora intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye. Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamin, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayom na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unay ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat denggan na. Una nang, bayan nyo, tainton sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan, tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di day taawit mo. Lupot samat. Jayman aramatak inton madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka diti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang nga min no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maymay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng tairwar ko iti supot. Tapno makitam. Ha? Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapudaw ka. Napintas ka di matlaan. Ang mga nusyak tumat ti kalaadan iti kawas inton madanon. Napintasan daytoy. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. At damot alahas mo na. Simple laang kung saan anangina dagiti alahas ko. Man ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapas ken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Itimot gayam ko. Ngam kababain, ngayon kagat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat itinanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iso nga aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga inta agbuya, ti kunana ke kaslagista ka no. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat tatimapan. Ay, kuwa na pare.
Nasingpat tayo dya kasinsin ko. Ura da diferensya ti mata na. Huwag nga rod, agasom. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ro tayo dya kasinsin ko. Ang malas mat no maipapan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan. Ke adu babalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang. Oh, Agpay suta ko nam pare. Adu ita ti rupat kwarta. ha? Sapay kuma. Ah. Tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapanmat gayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan akon nga umatendar nana. Iso na laeng, ta pinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga ron. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga ron nana. Manipod nagsisina kami, di nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakit kita. Hello, Gayam. Ada ka din dito lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubliak matlang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag ngamin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabitla ang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige, bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante da ita nga ibagam. Apay ko maasan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublit mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, sikaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katagsimpan, gayam. O sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Oh, gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat na damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maira na nga awanak. Abay, awisan na ka di. Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunak lang, matday jay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng, noan niya dayta. Ita ka lang matamang ibaga kanyag. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo. Ta aramatat inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Uwan kumagayam.
Isublik mo't laang apaman amalpas ti pasken. Basta saan mo abay bayagan nga isubli, ah? Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli eh? Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanan, papana. Areglado kayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti pasken. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay talaga anangina ah. Imbag man, ta-impyer na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan iti bado ken alahas. Inton madanon ti pasken. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.